ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، Habibillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah. Wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Dipersilahkan duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Tengku Al-Ghazali yang telah melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran dan dilanjutkan dengan salawat badar. Berjuang habis-habisan mulai bak uroe bunoe sampai pada malam nyoe. Dan meunan cit nyang kamoe muliakan Ustaz kamoe dan sebagai penceramah pada malam nyoe nyang ka berkenan berhadir untuk teumpat geutanyoe nyoe dari jiôh geuhnyan teuka keunoe untuk tanyoe lakée bersama-sama untuk memberikan ceramah agama dengan sesuai dengan pelaksanaan tanyoe, mulai pada bunoe-bunoe sampai pada malam nyoe, yaitu memperingati hari kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan adik-adik daripada pemuda-pemuda dari remaja Masjid As-Safinatus Salamah. Kamoe pada malam nyoe ka geulakée sebagai untuk memberikan sepatah dua kata dalam acara pada malam nyoe. Jadi, kamoe ateueh nama perangkat desa Gampông Pasar Kota Bahagia menyampaikan terima kasih terutama kepada adik-adik kamoe, aneuk-aneuk kamoe daripada pemuda-pemuda, baik tergolong dalam remaja masjid maupun tergolong daripada pemuda-pemuda dan juga mungkin pemudi-pemudi dalam bekerja melaksanakan persiapan-persiapan yang akan geutanyoe laksanakan. Maka oleh karena nyan, yang pertama, kamoe merasa berbangga kepada adik-adik kamoe pemuda. Acara-acara selanjutnya yaitu pembagian hadiah cerdas cermat pemuda Kampung Pasar Kota Bahagia. Dalam hal ini mungkin saya sendiri yang akan mengumumnya. Ya. Untuk juara satu, bagang-bagang laju. Juara satu jatuh kepada kelompok ataupun regu A. Regu A. Kemudian juara dua jatuh kepada regu B. Regu B. Kemudian juara tiga jatuh kepada regu G, yaitu regu A, B, G. Kepada regu-regu yang telah kami sebutkan, mewakili satu saja, mewakili regunya untuk naik ke pentas untuk mengambil hadiah ataupun penghargaan. Ha, kepada regu A, B, G. Anak baru gede. Ya, untuk membagikan hadiah, kami minta kesediaan kepada Tengku Imam Syik Masjid As-Safinatus Salamah. Kepada Tengku Imam Syik Masjid, kami persilakan dengan segala hormat. Aduh dah, dah datang. Dah ni. Ya, terima kasih kami ucapkan kepada Abi ataupun Imam Syik Masjid yang telah bersedia membagikan hadiah untuk pemuda-pemuda kita yang mendapatkan juara cerdas cermat di malam yang berbahagia ini. Kemudian, acara selanjutnya. بالهدى ودين الحق. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Untuk nyang phon that, kata-kata penghormatan ulôn tuan yang muliakan kepada Teungku Sofyan Al-Bayyinah nyang ka trok keunoe, nyang hadir u gampông tanyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka rela geujak jiôh-jiôh dan walaupun beujeuet ka trok keunoe bak tanyoe. Selamat datang Teungku Sofyan, kami ucapkan dan juga beserta dengan rombongan. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan yang kami hormati Bapak Keuchik selaku ulèe daripada gampông tanyoe, kepala daripada gampông tanyoe beserta dengan Bapak Sekdes, Bapak Lorong, Bapak Kadus, Tuha Peuet, Tuha Lapang dan beserta kepada seluruh jajaran di perangkat gampông. Kemudian Yang ulôn hormati kepada mak-mak, bapak-bapak, masyarakat banmandum nyang ka hadir nibak malam nyoe demi memeriahkan acara Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, nyang kamoe ingin sampaikan di sinoe na kheueh nyang phon that ucapan terima kasih. Ya, ucapan terima kasih ini kami sampaikan kepada yang pertama, seluruh pemuda dan pemudi yang telah ikut andil dan berkontribusi demi mensukseskan acara kita. Ya, acara memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga ini tidak luput daripada masukan, kritikan, usulan yang baik itu secara langsung maupun tidak langsung yang disampaikan oleh masyarakat, tokoh, dan juga teman-teman semuanya, baik pemuda maupun pemudi di desa Gampông Tanyoe. Dan terima kasih kepada Teungku Imum nyang han tuwoe-tuwoe neupeuingat kamoe pakriban acara ho ka troh, peue ka siap, toh nyang gohlom selesai, peue nyang bisa kamoe bantu, dan juga aparat gampông nyang banmandum nyang telah turut jok saran kepada kamoe. Pakriban cara sampai dengan malam nyoe, alhamdulillah, acara tanyoe berjalan dengan lancar. Ma dak bacut-bacut ureueng nyan hana pat tailak lé, ma dak leubeh tanikmati sama-sama. Adak ureueng nyan beujeuet keu pelajaran bagi kamoe, terutama untuk panitia. Mudah-mudahan untuk ke depan kekurangan ini bisa kita benahi bersama untuk tasajikan acara maulid nyoe lebih bagus. Dan kamoe pih hana akan kamoe teurimong baik nyan kritikan maupun masukan dari masyarakat, aparat gampông dan seluruh masyarakat nyang na di gampông Pasar Kota Bahagia. Karena acara nyang tanyoe peugot, kamoe nyang dibentuk panitia telah diberi amanah oleh masyarakat nyang ka dipilih pada saat malam Ahad nyoe, kamoe nyoe mantong dalam keadaan meurunoe. Ma meunyoe carông that hana, tapi meunyoe na ureueng peurunoe kamoe jiteuntèe likot. Tapi karena na bantuan daripada bapak-bapak, ngon banmandum seluruh pemuda dan pemudi di sinoe, alhamdulillah, sampai dengan malam nyoe, alhamdulillah, acara tanyoe berjalan dengan lancar. Bèk peurintah. Talanjut untuk laporan kamoe mengenai dengan keuangan dari panitia. Alhamdulillah, untuk tahun ini, saya ulangi, untuk sisa kas tahun lalu kami telah terima dari laporan panitia di tahun 2019 berjumlah 18.154.000 rupiah. Kami ulangi, sisa kas yang kami terima dari laporan panitia tahun 2019 adalah 18.154.000 rupiah. Dan alhamdulillah, berkat kerja keras dan juga semangat daripada masyarakat gampông banmandum, thôn nyoe na meutamah péng sekitar 21.061.000 rupiah. Kamoe ulangi. Alhamdulillah, tahun 2020, jumlah dana yang terkumpul untuk kanui Maulud tanyoe di Gampông Pasar Kota Bahagia adalah 21.061.000 rupiah. Dan sampai dengan malam ini, saya ulang. Jadi, jumlah sisa kas tahun lalu 18.154.000 rupiah ditambah dengan 21.061.000 rupiah adalah 39 juta. Iyue bak jok. Barangkapeue bu iyue bak jok, piléh neujok. Uroe nyoe mita bunga. Dit na ka teuboh watèe. Sabab uroe nyoe nyang hana bunga, ureueng inong uroe nyoe mantong-mantong jeuet keu rumoh, jeuet teuk rumoh nyan. Rata sagoe, nyan, geubukti lôn nyan pat hana bunga. Nyan. Hana jadi dakwah nyang hana bunga. Teuka jak Teungku. Modern ikeue rumoh Teungku, bunga dum-dum jinoe. Daerah nyoe na ni? Hana. Hana juga, hana guna. Kita jak tanya ni bunga. Tidak-tidak hana paku dia nyoe kama tu. Nyan bunga. Nyan Teungku bunga pengusir nyamuk. Mai roh hana bloe lé bak jamok, kana bunga nyan. Bak jamok bloe Teungku, hana lé teuk, iban jih pajoh lé po. Nyang sampéng nyan bunga. Nyan Teungku bunga anggrek. Sampéng nyan bunga nyang panyang-panyang that. Nyan Teungku lidah mertua. Oh, nyoe lidah mertua. Ho ka aneuk muda. Meunyoe jak kalon dara barô bak rumoh si inong nyan, i rumoh nyan na bunga lidah mertua limong boh pot, nyan bèk neuwoe u rumoh nyan. Lidah mertua sangat bahaya. Tatanyong nyan lom, di sampéng nyan bunga nyang droe-droe lagèe droe pintoe, nyan Teungku lidah buaya. Mahwa buaya ka tinggai lidah, ai tu. Tatanyong di sampéng, nyoe ka beuruhung goe. Nyan Teungku janda bolong. Di sampéng nyoe ka maté lagèe, nyan Teungku janda kesepian. Ka maté janda kesepian. Nyoe ka leubah lagèe kambing kong pasu-pasu, nyan Teungku janda ditinggal mati suami. Meupingkui lam tanoh. Nyoe ubé raya reuhung, nyoe kon janda bolong, leubeh raya nyoe dua kali reuhung. Nyan Teungku awai bolong mudroe janda. Kon nyang buet uroe nyoe, nyan peuturot hawa nafsu, geutam-geutam dalam kitab Haisasul Hasis geupeugah. Hana geubri peuturot nyan tinggai wak meurunoe, tinggai kadang suami, gara-gara bungong, rumoh dua boh kamba. Na nyang bungong meuhai, kana informasi ka icue pancuri. Malam peutamong, uroe peuteubiet, bungong. Rumoh-rumoh bantuan dua boh kama, peuteubiet aneuk miet pula bungong dana. Cok aneuk miet pula boh, lat dana. Kenapa ini? Poh 2 malam, peungeut malaikat. Bang Buda, katanya poh 2 malam, malaikat ka geujok pena geunak tuléh pahala, nyoe pasti neuk seumayang tahajud. Rupa jih ka isilak gorden di jalan bungong na icu hana, ya éh lom. Keu malaikat tak lé ma, teuntang tak seumayang. Di na kaput nyang bong. Pancuri jipeuet jarang bungong hai. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunnal jahima tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yawma'idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Dan nyang lima lagi bantu main rawai utang. Cukup mantap, 20 rakaat, ikan tiga, Assalamualaikum Fatihah. Aneuk muda laén, kok cepat. Aneuk muda nyoe, fadlan minallahi wa ni'mah. Ayo satu ribu jamaah ikut pikiran tu. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Ini tekan ini, ini volume balik tu, lewat tu, ini tekan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dulu Tuhan, tapi tunggu. Sallallahu alaihi wasallam. Boh ék teungeut lagèe nyan seumayang tarawih, ha kan? Geubeudôh ureueng tuha, geujak imum aneuk muda. Padub teuk tarawih? 10, nyang ka lheueh 10. Tamah. Anjak beda tamah, seumayang na 23 juz. Tamah ka muda lom, meucak 35. Nyang neu, nyang aneuk muda, ibu. Nyang ureueng tuha di dalam imum, ureueng tuha bila, fadlan minallahi wa ni'mah. Ureueng tuha di dalam imum. Wa maghfiratan. Seungab jamaah, leumah bangon. Malaria. Ureueng tuha. Tapi meunyoe aneuk muda tibo, kompak that ibu. Malam lom tibo luar biasa. Itadarus aneuk muda. Cok mi di aneuk muda. Aneuk muda nyang hana pungo ngon cit. Aneuk muda nyang beuramal ibadah keupada Allah, sadari lewat jalur item taubat keupada Allah watèe taperingati Maulid Nabi, ikeubah cit. Bèk maté singoh takot keu malaikat geucok. Nyang SMP hana lé main game PUBG, cok sipak lam pap leumo jih. Hana peureulèe tanyong keu bangkai udép. Aneuk muda tukang adan teungku, aneuk muda tukang daimon, tukang bileue, aneuk muda tukang beuet malam teungku, watèe icok miet teungku, mayu-ayu teungku meunoe teungku lagèe lam peusawat, teungku, teungku lagak that awak beuet nyang hana jitop-jitop. Meunoe teungku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. Bana والضحى. Terus mulai sampai. والليل إذا سجى. Beutôi ureueng nyan ureueng kupi. وربك. Geupike gobnyan hana ileumèe jikheun-kheun kèe-kèe nyan. Nyan kira tujoh teungku hana ileumèe hana jikheun. Bèk droeneuh ka aneuk muda kaya ada imum kaya tujoh droeneuh. Allahu Akbar. Igob amin droeneuh. Amin. Hanjeuet. Hanjeuet kotak-katik. Agama na aturan. Sibarangkasoe ka itamong dalam agama, agama itu na aturan. Kendaraan na aturan. Andai kata geutanyoe ka tabloe saboh-saboh kendaraan nyang na panduan. Bèk tasak igoe keudéh u likot, keudéh lam paréh iblueng, salah. Maka na panduan, hingga na sidroe dusun teubang lôn. Sidroe dusun hana lôn peugah peue fakultas, jitanyong bak lôn, "Teungku, Teungku, dalam Al-Quran Teungku pakon na baréh dumah, baréh sikok tabaca? Pakon na baréh teupat, pakon na baréh miyueb? Pakon meunyoe geupeugah, peugah sikok jibri mandum supaya mangat tabaca Quran, mandum ureueng jeuet baca Quran, mandum tamong syeuruga." Meunyoe baréh teupat, beuteupat mandum. Meunyoe baréh miyueb, beumiyueb mandum. Pakon hana geupeugah lagèe nyan? Teungoh lôn nyang gohlom meurumpok, ya, keuneuk kitab, kiban jaweueb. Bah jaweueb deh. Meunoe bah jaweueb. Meunyoe baréh sikok mandum-mandum, hai teurimong. Meunyoe baréh teupat mandum, ban hana geurandong. Meunyoe baréh miyueb mandum-mandum, nyan ancô mandum. Keunyoe na nyoe, uboh keu contoh, aci nyoe meunyoe taboh baréh sikok mandum-mandum, nyoe bak seumbahyang, tabaca Fatihah. Baréh sikok mandum taboh. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, ikut. Amin. Ya kan? Alhamdulillah. Guru nang jaweueb. Aci nyoe ya baréh teupat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, ikut ya, ikut tidak. Aman. Ya. Kini bayang baréh miyueb. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada mek yang dua ikut. Amin. Maka qiraah nyan hana lagèe tanyoe atô, lagèe nyang kana jih ka göt. Nyan meunan. Maka aneuk muda beujeuet keu imum. Mak, meutuléh dalam kitab, maka nyoe bak kamoe buet bak gurèe, mak, watèe cok uroe meunoe, meutuléh dalam kitab I'anatul Thalibin. Lôn bi keudroe mak oleh-oleh jeuet mak. Jeuet, jeuet pun meudoa. Man qara'a qul huwallahu ahad fi maradi mautihi. Sibarang gasoe ibaca qul huwallahu ahad bak watèe sakét, kemudian meuninggai. Mi'ata marratin, 100 goe qul huwallahu ahad, geubri keuleubehan lhèe macam lé Allah Taala. Nyang peurtama, lam yuftan fi qabrihi, droeneuh han jisiksa, han keunong siksa dalam kubu. Nyang keudua, wa amina fi dharratil qabri, bagaikan tidur pengantin di dalam kubur, hana jibeutan kubu. Nyang keulhèe nyang paleng peunteng, wa jawaza sirata ala akufil malaikah, droe teungoh watèe neuék ateueh titi siratal mustaqim, nyang ibarat sigohlom geupeugah tujoh, leubeh lom haloh titi siratal mustaqim, nyang seupôt lagèe seupôt teungoh malam geulam, nyang tajam lagèe tajam peudeueng, itulah titi siratal mustaqim, nyang kon ngon amai, ngon ileumèe, ngon iman hana lewat tanyoe. Ureueng nyang meuteumé baca qul huwallahu ahad 100 goe, geupeugah dalam hadis nyan, wa jawaza sirata ala akufil malaikah, talingkeue tapak geutanyoe, geutheun padum malaikat, ala akufil malaikah, geupeuplông lewat geutanyoe beudeh tamong syeuruga. Keuleubehan 100 goe qul huwallahu ahad, beutôi nyan, bah? Nyang lhèe goe. Ah, 100 goe. Aneuk nyang na ileumèe geupeugah bak tanyoe, neukheun mak 100 goe. Keuneuk kupreh seksa lé kubu droe nyoe. 2 thôn lôn kupiep darah droe sambil kusaksikan mata droe. Kumat bak dada droe di kala bak watèe nyan, keuropos tuboh droe. Putéh ôk droe, krot tuleueng droe, patah tuleueng droe bak hareukat keupada lôn mahu. Uroe nyoe lôn peubahagia droe. Keuneuk peuék droe laksana tidur pengantin tanpa terasa setelah pagi. Keuneuk peuék droe dalam kubu nyang tanpa terasa setelah kiamat, sebentar saja lap-lap kiamat dunia. Droe nyang hana haru-hara nyang dalam kubu. Lôn na peuék droe dalam kubu aman. Bèk troh malaikat nyang geusiksa, bèk troh binatang-binatang. Lé pun ngon kala droe akan merasakan. Sebagaimana ureueng-ureueng laén nyang ka jimuh bantu ureueng nyang beurbeda raya bak keuluwarga ureueng nyang ka meuninggai teungoh siksa. Tapi aneuk nyang ditinggalkan dan harta waris hana adanya sama sekali untuk bantu kepada gobnyan. Uroe nyoe jutaan miliaran ureueng nyang ka teuculok lam kubu, geumuh bantu geubri aneuk. Geumuh bantu, geumuh lakoe, wahé inong, geumuh bantu, geumuh rumoh. Soe nyang ka teurimong keucuali nyang na mata até, nyang na ileumèe agama, nyan nyang kén pakoe. Uroe nyoe dum geutanyoe mi tamuhôi bantu ni, tayue kirém amal tambah bacut teungoh rupoh teuh. Tapi sia-sia aneuk nyang takeubah teungku kon aneuk nyang droe. Aneuk nyang takeubah aneuk nyang laloe teungku. Aneuk nyang takeubah kon aneuk nyang na ileumèe. Mudah-mudahan geutanyoe beuna aneuk nyang jeuet meudoa geutanyoe, beuna awak respon tanyoe idéh teungoh tadi tamuhôi bantu dalam kubu. Bantu, umpama talakée bantu, tulông, umpama talakée tulông, tamong takri tanggong, hana lé soe kira, ingat, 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 taingat sigeutu, ingat, ingat, ingat. Taingat keu asoe pupu, lumpat tasakét, jisupet lé kubu, hana soe lé deungoe, hana soe lé bantu, ingat, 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 taingat sigeutu, aneuk saboh dua. Beuna aneuk jok bak teungku. Aneuk saboh dua beuna bak gurée supaya jibaca doa geutanyoe. Geukheun lé mak, geukheun lé droeneuh, ka lheueh geukheun keu Allah Wahab, putra lam buku nyoe. Hai mak, na meutuléh ukeue kitab nyan, hai mak, beu teuk meutuléh, "Man qara'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ibarat kata ibaca, hai mak, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Arba'ina, 40 goe, hai mak, ibaca. Nyan, fi maradhihi famata fihi, bak watée sakét, kemudian meuninggai. Geubri pahala, hai mak, ya, u'tiya ajra mata syahidin, geubri ureuëng nyan meuteumé maté pahala syahid. 40 goe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 40 goe baca. Karena Nabi nyang taperingati bak malam nyoe, Nabi sangat terdidik, Nabi adalah sangat berwibawa, Nabi sangat terhormat, Nabi adalah pembantu segala umat-umat. Pajan masa lahé Nabi, bak 12 Rabiul Awal, peristiwa tahun gajah. Nyan meunan. Maka meutamsilkan bak aneuk geutanyoe jinoe, karena Nabi dalam posisi yatim beserta piatu, mampu pula untuk neuba agama Allah sampoe uroe nyoe nyang geutanyoe rasakan. Maka aneuk tanyoe meunan pun. Watèe lheueh nyan Teungku ipeukheun bak mak, "La ilaha illallah." Pakon ipeukheun lé aneuk meunan pun? Karena tanyoe na pernah tapraktik jih, jameun tacok, tapasoe lam ayôn tadodi. Na pernah takheun tanyoe ka tuwoe teuh. Sementara jih mantong teuingat, mantong teupacak dalam punyueng jih. La ilaha illallah. Kalimah thayyibah neubeujeuet keu asoe. Beurôh takheun óh watèe sukreut, syaitan han jeuet jipeulalo. Ingat, meunyoe takheun watèe sukreut, syaitan han jeuet jipeulalo. Maka bak watèe nyan ipeukheun keu mak, mak, neukheun mak, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Keunoe Teungku meuninggai tanyoe ka lheueh peulewati siratal mustaqim. Ka lheueh ipeupeureulèe that kubu. Ijok iba Teungku u kubu tanyoe. Ipeutamong Teungku dalam kubu. Ikheun bak ureueng tukang keubumikan, "Bang, bèk ilèe neudoe kubu ureueng syik lôn." Ijok tanoh lhèe boh jak. Lhèe butiran dalam kitab geupeugah, geuyue jok bak nyang peurtama, geuyue kheun, "Minha khalaqnakum," geuyue pruh. Geuyue jok butiran nyang keudua, "Wa fiha nu'idukum." Geuyue jok butiran nyang keulhèe, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Geuyue jok tanoh nyang lhèe boh jak, aduen nyang na di dalam uruek nyan, neujok neupeuduek bak ulèe mak lôn saboh, neupeuduek bak keuieng saboh, neupeuduek bak aki saboh. Peue hikmah lhèe boh jak tanoh nyan, ijak siksa lé kubu rot aki hana leupah, rot teungoh hana lewat, rot ulèe hana meupat. Aneuk nyang na ileumèe nyang kubu nyan nyang teupeue doa, adapun nyang hana ileumèe hana peue taharapkan. Ibeudôh aneuk nyan, lheueh seumiyueb ureueng chik, ibeudôh iwoe u rumoh. Troh u rumoh Teungku iseudiakan bacut ala kadar makanan dan minuman keu eunteuk malam samadiyah nyang peurtama kareuna mak jih ka meuninggai. Maka malam peurtama nyang ipreh ka lheueh bloe kueh, ié ka lheueh peugöt, nyang ipreh Teungku jamèe untuk samadiyah bak ureueng chik malam peurtama kirém doa, teunyata hana kunjung tiba. Ujeuen kon lagèe bunoe, geulanteue krang-krong keureutam-keureutom halilintar meunyambar. Ubena ureueng mandum han geujak jak bak rumoh nyang jak samadiyah malam nyan. Sampoe ureueng po rumoh aneuk-aneuk nyoe nyang na beuet bunoe, ka tahôi cuma lhèe droe ureueng di rumoh mak lôn dalam kubu malam nyoe. Kiban cara lôn kirém doa hana ureueng laén. Rupa jih hai mi, poh 12 gohlom meureunda pula ujeuen. Bak poh siteungoh 1, deuh sidroe ureueng tuha rot binéh pageue nyang geujak deungon payong daun pisang, geukoh daun pisang deungon payong, deungon ija geusilak, siapa mereka? Itulah rupanya ureueng tuha gampông. Abu Imum chik gampông ka tuha geuh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai mai, taizinkan keupada ulôn tuan, lôn meujak saweue yatim jak lam saboh dusun jih, sayang." Geukheun, "Hai yah, bèk neujak lagèe nyoe dudoe geulanteue. Hai mai, meunyoe kon lôn nyang tukang jak saweue aneuk nyan, soe cit laén, awak laén yo keu bulu, awak laén yo keu basa, awak laén yo keu geulanteue, awak laén yo keu dudoe. Meunyoe lôn, lôn peuyô gata nyan, soe keuh nyang akan aneuk yatim jih malam nyoe ka weueh teungoh imoe jih hana ureueng meusidroe." Bah lôn jak keudeh. Rupanya ini dulu yang berbahagia, ureueng tuha gampông sangat setia, geutasayang. Bahkan karena ureueng tuha tukang nyang kalon gata. Andai suatu saat ureueng tuha nyoe hana lé, gata akan menyesal sepanjang masa, akan berhadapan dengan muda tapi muda, hana ureueng dalam teungoh dan geunaréh tukang peudamé. Maka ureueng tuha sangat beusayang. Ya, tasayang geutanyoe tahormati. Geukheun di Teungku Imum, alah, aneuk meutuwah, hana geujak lé u gampông ka poh 1 malam ka hana pirang ujeuen. Yak tadi ka meudoa keudroe, keudeh dalam, ya, keudeh watèe rumoh, ya. Ikheun, teuma lôn sidroe, lôn sidroe, ipan na ureueng peugah ié na dua droe, peuet droe mantong doa Teungku Imum, nyan aneuk meutuwah, ya. Rupa jih lam kitab geupeugah Teungku, sidroe aneuk nyang meudoa lagèe 70 droe ureueng laén ganda pahala. Aneuk droe teusendiri. Beurôh aneuk droe teulangkawan. Beudôh ék keuliwat ilée geukheun Teungku Imum. Tameudoa walau buet Teungku bèk putôh mantong. Karena mak gata nyoe ibarat teungoh karam idéh, maka sungguh geutanyoe tabantu alat peulampong supaya nyan dapat geusadeue idéh. Kheun Teungku Imum, bah lôn kuphon sama dia. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Geukheun qul huwallahu ahad padum goe paleng, geukheun tahlil meupadum 30 goe, لا إله إلا الله. Geuprok jaroe, لا إله إلا الله. Aneuk meutuwah, meudoa lé gata keu ureueng chik inong droe, keu mak droe teuh. Ikheun lé aneuk nyan, "Hana Teungku Imum, doa lôn kadang hana geutôn, lôn barô 2 thôn, jak u dayah Teungku Imum barô 3 thôn, lôn meudoa lé droe Teungku Imum." Aneuk meutuwah, doa gata aneuk meutuwah, lagèe mata uroe langèt, huköm tanpa sensor, tanpa pemeriksaan, langsung trôk keu ureueng chik teuh. Meudoa aneuk meutuwah lé gata keu ureueng chik droeneuh, ibeudôh aneuk, imeudoa, karena jeuem ka poh 12 leubeh, maka droeneuh meulôn jaroe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, seulamat iman kamoe, Islam kamoe, tauhid kamoe, makrifah kamoe, bandum-bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Nabi Allah beliau bak kamoe peunyakét hasut menghasut, dengki mendengki, khianat mengkhianat, namimah ghaibah, bandum-bandum, wa ya Rabbana. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Nabi Allah beubat akhlak kamoe, perangai kamoe, budi pekerti kamoe, lagèe akhlak. Nine, eight, seven, six, five, four, three.